Wangalizi watukufu wa Ortega Live, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wandzani watru mridungao harumwa ye RTCMC, ne pvanu Dju News, ma partenaire wa Ortega Live, ngani mbushirioni wakati wema wa khair, ngaridjundra harumwa le jumba la ubalozi la Comores, lidjundra hunu Paris, mahala nikao ridja ridjuwe habari ikao ndeze djiriwo harumwa le daho linu, hapvo ikao rihundru masharti, hau rihundru habari zalawa harumwa ye mbawa za matangazo mahususu nde Facebook FM, washainshi mirongozi mindji, yo nde mana ikao Ortega Live ritsaha, pvo tsina latsa wakati, ridje harumwa le daho linu, ridje ridjuwe ze kweli, ze ndrongoo ikao nizambishiha hunu. Suala la handani, bwana balozi, assalamu alaikum. Habari za leo? Salama, alhamdulillah. Marahaba mendji pvo warikubalia Ortega Live, udje udjibu masuala yahatru, harumwa wakati ikao ngasina mwezi pvanu, ikao pvadzima ndasi nawe, amma heza djiri, hizo razishia, harumwa ze mbawa za matangazo, ridja ridjuwe ze kweli, ridja ridjuwe ze ndrabo, harumwa ze ndrongoo ikao ndezambishiha pvanu. Apvo nge ngarishukuriyao, pvo waribule miwango, wa ziaziazi zaho uridjibu, ahsantum. Suala la handani, he kweli, ngapvo shaka, wandru ikao ndo wafanyilwa ye makaratasi wa dahoni hunu, hapvo ikao ngapvo wandru wayatriya omhono, no wambwa wende zao. Wa Komori, ngwandzo wake makini harumwa ze ndrongoo izo. Ye kweli wandru wao, makaratasi yao ngwao batwala, ambassadeur? Pvanu nge lazimu ze ndrongoo zike hamwe mweu, wandru wazeleze, sha pvanu eka hatru, ena mndru ye mdjizi wezo yatsodjuwa. Apvo nge lazimu ze ndrongoo zinu zambwe hamwe mweu, randzo mwanisi zonu. Ngasi hunu hazini, ngapvo wandru wapveshwa kartasi uka ze hazi zao hunu zihisa, nge lazimu waredjei Komori. Ye kisharia, ne kihazi, yapvo ngwadjo ubaki wafanye hazi, hata usiku wadjo hwenda zao. Yo nde handani. Mimi tsiwa hantsi hunu hazini, he faida yaheze hazi zifanyiwa pvanu, na uka ye daula yendelee neze hazi zahayo, ne faida yaho wandru wadjao hunu wafanye hazi. Karidjadjo djuwa wandru watsanu, warandaru, harumwa daho hama nda linu, watswendza wo wakati uwo. Apvo nge wafanyo hazi hata usiku, idjo mkinishiha wende zao. Raha wedjenda zao, yapvo ngwao wandru hazi. Mfano, udjo votiwa raisi wa daula, ni mfumbili ya votiwa ze résultats zatolwa, eka tswambisa hazi usiku ila, ola yaka président, eka tsoregeze ndrwendza usiku ila, e ukantsi hata usiku e président djo kaya hantsi wewe ni. Mndru warenga msimanyo ha ushomo nde waunguwa, woko tsofesa ila, lekolo baki bitsi hata zembawa, hata wakati ziko hufa. Leo, nge lazimu ze ndrongoo zinu zilo hambwa hena mna lazimu zambwa. Wandru wanu waka pvanu tsiwaamrisha wadusinya makartasi. Yapvo ye makartasi yao ngayo halali. Hata usiku wadjo hwenda zao. Karidjadjuza ye wizara heze habari za pvondze ya hunu Farantsa, inu wazungu wambao Quai d'Orsay. Ikao nda urashirikiana nasi nao harumwa entsi inu. Karidjawadjuza ka wandru wanu waambilwa wende zao. Ngaridjo wadjuza usiku wadjo kauroha, rambe uka wandru wanu waparwa wende zao, harumwa hazi zirwadji waroha usiku kadha. She anzima ya uka ngwadjo kahwenda zao, yo yo kawaida na yo yo kedjuziwa. Apvo nge owandru washanishiwa, ukaya wanu kwatsi halali. Wanu ngwao haramu. Ze kartasi wasinyao kazitsina maana. Ena udjo hundra kartasi yapvo haitsaha harumwa makartasi ya sirikali, yo ketsina. Izo ndrabo. Raisi Lula wa Brésil havotiwa juzi hahundru. No katsi président apvaha usinyo makartasi. Sha ula yakale ulo yapvo hata wakati ndjamba wanu ma président. Sha ilo nde kawaida. Mndru udja unomewa directeur, hanomewa harumwa service, mndru katsorenga ehazi usiku ila. Ula ula pvala yahwendelea. Ilo neza djiri hindri. Apvo nge oharumwa le suala linu, ngapvo peu, na rohombi, na fitna, na wandru walo na ndrongoo zahao za nafsia, wandzo ambose wasampanye ambassade, ambose warisampanye sisi, hau ambose wandzo wasampanye daula, hau ambose wandzo wasampanye ezi. Izo zontsi pia, nge lazimu rizikingiye. Marahaba wadje wanuzisa ha ukaya, owakauzishawishi, no wakaupiha wandru wao wazambe, nge waruzisa ritsodjoeleza. Donc, ngwapatso makini wa Komori, kapvatsi tabu ye makartasi yao? Kapvatsi tabu, kapvatsi tabu. Hena kartasi djo fanyiwa pvanu. Ngasi pvanu ha sababu ndizo, e kartasi ngiyo halali. Ngedjo kubaliwa hena pvahanu. Apvo nge le fidjo, ne bulldozer zisinduha wandru watsosankidiwa no wende zao. Mi ndjamba kwana wende zao, hoke amri ketsi nami. She ka wandjiyo amvioni. Wasangwe ndo zao, yapvo ndo siku iyo ridjo fanya namna nyindrwadji. Ntsu ndayi? Ndo wakati madhwamana wadjo hamba. Esha ziya hindri watsuenda zao? Yo affaire nyindrwadji tso ya hangu, wala tso ya hao. Ewe kahamba kamwendo dahoni, kuprépare. Emana tsuenda dahoni za barindi, na ngo tsumjira zenu, wo usiku kodjadja. Pvanu nge lazimu ze ndrongoo zinu zido hambwa, heze kawaida zahazo. Ye pression, ya utsokana tsuenda zao, eza djiri hindri. Apvo watolwa. Waparwa, wamubwa wende zao. Waparwa. Sha ngwadjo henda. Waka, embo koko mndru kadolahwa, maiti. Hufa. Ewa. Ndo kana ula hoka ngodjo ka ufa siku kadha. Sha harumwa ze hazi rifanyao, ndo ula hoka ya ngodjo ka hwenda zaho. Yapvo ye hazi ya sirikali, ne faida he maraya, ketsu ladhimu iziye yapvo. Yo ladhimu ikaye, hata wakati wandru wadjo ka hwenda zaho. Apvo nge tsikandza nihakikishe ukaya, izo ndrabo, wandru wanu kwatsi haramu, kwa zi kartasi wasinyao kazitsi haramu, izo halali hata wakati wadjo uroha. Yo nge ladhimu zike clair. Ye mwananyaho ya utrende ya pvanu, nguna mtrembe bo ya msamihi madhambi yahe, suala inu iyo tsimuzisa he namna iyo, ribaba na waka, haka pvanu Suleiman, wandru watolwa, heli inu, sha tsimuzisa bari ndo wandru walo pvanu hata watswenda zawo. Le djawabu ambe tsi ndilo ilo, ntsu yali ndjawabu, wadja waliparisa pvanu, tsongo djibu, sha ngwadjo enda zawo, yo kadja upasa, izo zahangu na mi na wandru wazangu. Vous avez la même réponse. Oui. Ena mngene, tsi namba ukaya, ngwafanyo hazi za kawaida, ze hazi wakanazo, hata wakati wadjo hwenda zawo. Sha raha wedja roha pvanu wandja hwenda zawo, wandjiwa mvioni, yapvo ngo wandru hazi wase, wanu kwadja rangu ndziani, wanu ma fonctionnaire, wa affecté wa pvanu, ngwafanyo hazi, pvarengwa amri ya uka wende, wafanye hazi zindrwadji, yende bangilo nda, raha wedja enda zawo, ngwafanyo ze hazi zahawo. Leo ngamdjo kaenda msafara, tsidjipanga, sho usiku kodjadja, sha yo kena uze waka mwendo Komori. Wakutso décider uka mwendo Komori warohesa iyo, we udjipanga, hulekeza, ufanya ze lugha to siku djo kopashia. Apvo nge ilo muhimu ya udjua. Uka wandru wanu ngwa uhalali walo pvanu, ngwafanyao ze hazi, waka ufanya kawaida, ngwawasinyao kawaida, he faida ya he ntsi, he faida he daula, ne faida he maraya, na ula ukale daho litsi balwa. Au keka ngwendeza uribaya, ya kurizinga manya ntsi, zinga madaula. Ngapvo iwazu mambo continuité du service public. Ngapvo ila hishima ya hazi. Ngapvo msaada la muri ufanye wandru kaungwa djo ritsa hazi hadja pvanu. Eka ribaya, wende zawo. E mndru ya roha udjo tsaho kartasi pvanu. Yende yandjiye, ho mtapalo wa kidunia, mtapalo wa kimaisha wandru wadja pvanu. Ngapvo kamfano. Ngadjo mwamba ka wandru wabaya enda zawo, mndru atwe maisha yahe. Wakomori wadjo pvanu, wanu kwatsudja pvanu wendji ha mahaba ya hatru nao, wadjo pvanu haka ina mndru ngena muhimu, yambe ha pvanu ya kartasi yetsahao, he mitapalo yahe ya kisirikali ya hunu, ila djo hundra maesha. Sha, mkenshi. Ngamnge kerendo baya, kerendo baya, bero wazenga mani. E baba nu, ambassadeur waho wewe kutsu, ani, wangu wawende zawo sha wangu wasindi wabaki, mkinishisha kede namna iyo, hama nga na mahaba ya wandru walo pvanu. Ye djo kili za bari ndiko, si rizo ya ki fonctionnaire, uka mndru badiliwa. Mi ndjaka hunu. Tsika mahala hundru wadji tsidja pvanu. Djeli uka ngapvo waka hunu wenda hundru wadji. Yo nde hena mndru yandjiya fanya hazi ya sirikali, yo ndjo uka mndru badiliwa. Apvo nge hena mndru yo utru itswani, uka mndru nafanya hazi fulani, sha mndru djo ubadiliwa, amdjo djo utolwa. Atumoma. Hena wakati. Eka kudja tezo itswani, apvo kutsi makini, kutsi wawo. Apvo nge ndjadjo wayi hantsi pvanu ha nvuu, kinyume neze amri. Amdjo unika mfano. Tsikana bila mwana mwana kutofanya hazi. Tsimsuspende. Tsimziya ze hazi. Sha pvo pvala wa amri kaya djihazi ni hadja, ndjazi ziya, kayo ni amri hema zefu. Donc, wanu kudja waziya abadan. Yo nde kawaida, wanu waparwa, sho wakati wa uroha kodjadja, yapvo ngami lazima, haustehi zo na babani, wabaki wafanya hazi hata siku wafanya. E, waparwa apvo, mambadja, ye riziki ya isa, au nga ugona hazi mbi pvanu? Ah, akaba, eke hazi mbi yadjo trenda za menani. Na ze kartasi zifanywa pvanu, ndjaparo na mkomori yadja pvanu, hau wadjeni wadjo pvanu, yadja amba pvanu muzinga manya mfanya kartasi ini. Engeze hazi raka ufanya pvanu. Zika hazi tsona mana, kudja ndo hudjo hundra le fidjo ndo kuntsi ya. Apvo nge owakomori wadjo pvanu, wadjo ifanya ze hazi zahawo, amdjo keni pvahanu mndru yalio ngwarishukuriya uko wafanyao. Owatsuparo dja hunu, ngwaishiyao izo apvaha rifanyao. Walona politiki itswani waliona madjindru mayi. Walona politiki na urema na ulapiza, izo ndo uzidwaji. Sheka ngadjo harumwa swahihi, amfikiri ngarisaidia wandru wendji, uwendji ngwadjo. Ngarendelea one mahadisi hatru, balozi mkomori hunu Paris, suala la pvili, zambishane mwananyasi Badru wa Facebook FM, ani mvumbuo, mana iyo, ye mwananyasi ikao hafanya mpango na kautsengeza nageze information, haonesa ya ukaya, wandjia ha zaruba ye TPG, harumwa le daho linu, ili yadje yatunde namna ze mali zisarifulwao harumwa le daho linu. Ye mana mkinishe ukaya ngapvo msadjadja wa mali. Ekweli hadja, ekweli kamdjazidjua, kadjamlaani, hamzubiani. Yo kedjadjo kiri kisirikali. Kisirikali kamwe utolwe nda tunde pvahanu, wandru waho pvahanu ulahwa. Ili wadjipange wamlinde, wadje wabuwe mabuku wamonese, warenge izo yatsodjo ziona, na rehentsi mfano ka karidjalahwa. Eha djo djia hunu djene zinga sina sécurité yaho. Eha djo one mabuku ya lazimu yangaliye djene ze dossier. Eke mimi ndjambe wandru hangu kaya, na mumuli ye mfanya hazi na nyina. Ye masuala djo uzisa ndo, na uwalo ya kwatsina ruhusa udjibu masuala kandja waruhusu mi shefu. Mwananyasi we haka hudja. Qui ? Le TPG, ngwa hakikisho ? TPG, d'accord. Ngaye. Pvanu hunu, ambassade inu tsi mbawa yahe trésor. Inu tsi mbawa yahe wizara yahe mali. Inu ambassade, i dépend una affaires étrangères, i dépend una président. Mimi ngami pvanu, he statut yahangu, neze sharia za kilemengu, ngam représenter raisi, ngam représenter mdzima harumwa mawaziri. Yo nde niandzihwa. Apvo utsi mpvantara. Apvo nge, ngami wakala wahe raisi wahe daula, yo ni mana le gari lahangu liko kaza drapeau. Ngami wakala wahe na mdzima harumwa mawaziri. Pvanu. Yapvo kedja djo kiri pvatolwa mndru yadje hunu, yadje afanye utundi, eke tsi lapva. Ngono kartasi? Sayi. Imi pvehwa pvanu, le 22 octobre. 22 octobre. 22 octobre. Eya ipveha, le waziri, le mwandzishi jimla, waziri habari za pvondze. Pvaka hundjuza, ukaya ngapvadjo ujumbe, watrendelwa ni trésorier général, wadjo fanya utunduzi yo. Ngaridjo riangalia ritsengeza mwandro iwone, kapvatsi siri pvanu, wao. Le secrétaire général, elle est la date le 22 octobre 2022, et objet, monsieur l'ambassadeur, attendez, j'ai l'honneur, bon, j'ai l'honneur de porter de votre connaissance que suite à une décision du ministère des Finances et du Budget de l'Union des Comores, le trésorier payeur général des Comores, monsieur Mwendjie Sandi, conduira une délégation pour se rendre à Paris, en France, dans le cadre d'une mission de contrôle sur les situations financières de l'ambassade. Très bien. Merci. Et signature, tsa inu, marhaba. Alors, inu mi Paris, ça le 22 hadja ntsu ndayi, djuzi date ya kwa vumbulo kadja. Pvanu, e délégation inu, waroha Komori, wende watundu ele jumba la ubalozi lahatru la Belgique, ndo wakaroha husa hunu. Ewa, inu tsi ya hanyu bahi ya wanu wa, ok. Pvanu ngo wandru wakamba zenu kozi mwaruzisa, djuka rimwambiya, haukaya wewe huwaishiya hudja huruzisa, rimwambiya. Ndjambe ni mndru atsi fasiri heli yandzao, yo nyi rwadji. Sha mndru tsotsa ye ki journaliste ya mndru towa mahabari, hususwan e kazi dja za uvumbu wa wandru, mndru paro wandru huwauzisa. Sambilwa ukamfanya ndrongo kadha kadha, haishiya. Sha izi nuzambao pvanu, inu djitihadi ya ureda nayi, na ulapviza, na propagande, na politiki, izo zindrwadji. Sha nge haka harusa tsi lumwambi. Apvo nge wanu waroha, wende Belgique. Apvo pvaka ngwararu. Ngapvo TPG, Mwendjie Sandi, ngapvo Said Nassur, hein ? Abdou Nassur, directeur général wahe protocole d'État. Ngapvo mwanamshe wasaya, yambishiha pvanu, uka ule ufanya hazi o cabinet ha ministre des Finances, wadungana wararu wadja pvanu, wafanye zi hazi izo. Ridjuziwa kabula, usiku waka udja pvanu wowo, pvatsu riroha pvanu. Mkwa. Rika hwenda raoni président, haka uroha Komori yadje. Sambiyo wandru wabaki pvanu. Eka TPG hadja ne délégation yahe, na muangaliye, eka nguntsaho mimi, hama ndeli kofanya hari hadisi randzi, na ndinde bari roha yo ngapvo dja pvanu. Rendo tera, président hadja, hata hapashiya kwenda Algérie, riredjeyi pvanu, tsihundre délégation yo wakantsi, wanilindao, kwadjalisa hazi. Ewa. Parce que kudja katowe amri wadisi hazi, warengwa. Kwadja djo djuwe kisharia, shefu, wangu wende shefu hadisi, wadjiprésenter, waonese ordre de mission. Mais vous avez déjà reçu le courrier ? Ah, sha, ngapvo, mhomeze shafi halizi kufanya. Naam. Uonese kartasi warumwa, na izo wafanyao, rihadisi, wanambia izo wafanyao, na izo watsahao, hauka pvanu harumwa ze ndrongo izo. Contrôle. Yapvo nge ladhimu wadje djo hangalia, enga randzo budget hindri, enga sina mihima hindri, ema facture ya tsuni wandaya, ye mihima yahatru ya kifinansi ndaya. Izo kazidjambwa, sha watsoone mapesa yatundwao. Sha kwadjaone mihima ikao, uwo pvahe, hambilwa. Muyangalie, ewa, yadjuwe, ye mihima rilo nayo. Ngapvo budget yaho mwaha udjao. Ze taratibu izo nge ladhimu zidjora huno, kono djo kantsi Moroni, ufanye budget yahe namna ya ambassade yahatru ya ladhimu yende, raha ridjadja rauzisiwa. Eze mbawa, neze nukutwa zahe budget yo hindri, na ukanga pvo ndrongo zirumishiha hunu, zitso rumishiha mahala hundrwadji. Ngapvo ndrumio za mapesa, zilo hunu, zitso mahala hundrwadji. Yapvo iyo, TPG hao wandru wahe udja wauzisa. Ngwadja niende hadja. Khair, mimi ngamdjibiwa. Eza saya, inu tsi mission ya handani. Ewa, c'est pas une première. Non, elle n'a ishiyo, elle yo kawaida. Yo kawaida pvake contrôle. Pvanu ze contrôle, yo ketsuka ngwafanya nayi, yo namna ya utsanganya pvadzima wandru waone heli ze mfiya zahe hazi zendao, harumwa mbawa iyo. Djeli kotsuto hundra contrôle diplomatique, wadja waone ze hazi rifanyao upande wa diplomasi, hauka pvanu hunu, inu tsi daho la ujere mapesa. Ilo na hazi mbili, ngapvo hazi ya kidiplomasi, ngapvo hazi ya kipolitiki, yapvambwa ni hazi ya administration. Halafu ngapvo ze moyens, ze taratibu za finance, za lazimu zibihanihe, ili ye hazi yendelee hama, eka ngopvo ndo béton, urenge male, kongwa, ne sima, no mtsanga utsanganya, ngohele o madji, udjo ubihanye béton ifanye. Ze ndrongoo izo, zikantsi, ye namna iyo. Wananyi wa utrendea pvanu waparo contrôlewa? Naam. Wananyi wa utrendea pvanu waparo contrôlewa? Izo affaire zilo, dje mimi randzi ndo pvanu mwanwa, yinu groupe ya tsanu, mwandji hadja nkado mbili ne nkado mbili. Ah ouais? Ze nkado ze ndraru kwadja mbu wandrwadji. Sha iyo kedja mta shughuli wala ndja unoka upe uha umali, amdjibiwa. Wakanga pvadjo wandru wetunda. Non. Ngere saidi yao rifanya hazi ele la. Eko watrende pvanu. Wadjaka utundwa, izo tsi shughuli za hamu tsina djo uzamba. Ah, iyo ketsuonesa uzo mwana maya hamba Badru kaya ngapvo dépenses énormes za indji za rangu ulo pvanu. Ndjaparo ambilwa, no wandru wadjo pvanu. Eka wafanya hazi wende, madhwamana wahangu kwadjaparo nambia ukaya, ritumbu mpaka, hangu rifanye dépenses. Pvanu nge lazimu mwelewe. Hunu kapvatsi mamilioni na mamiliari, ikao ngazibihanyiwao. Ewa. Ngapvo ambassade Paris pvanu, walo matajiri, walo na mapesa. Warumiao he diplomasi, ne ze hazi za he diplomasi. Ikao diplomasi yo handza fedha nyindji, ho muhimu he ze mbawa zahayo pia. Ntsina mdjia harumwa détail. Sha sisi, si ntsi ntiti, rilomba iza moyens ntiti. Yapvo hunu kapvatsurumilwa mapesa tsayala. Sha wandru ngwafikiri uka pvanu rirenge mapesa ribi, rihibi, rifanya djao. Ye hunu dje, mndru ngudjo yapvo hafanya kartasi. Hena mndru yadja hunu fanya kartasi ngunikwa reçu. Ye reçu iyo ngiyo na kopi mbili. Ye kopi ndzima ngiyo ne yarenge document yaka ufanya yapveshe mapesa. Ye kopi ndzima nge nikiwa ye usinyo ye document. Eka usiku hisa, wala ngwatsanganyihao, waonesha ndzia. Shinikiwo kana ze fedha, tsidjuziwa. Mapesa yao, yo udjo verser usiku hawe ntsu mbili, hau yarumisha harumwa dépense. Hena dépense pvanu swarafa ifanyihao. Ngapvo fiche ya swarafa, yandzihao ze ndrongoo zifanyiwao. Ngamsinyo tsi ruhusu. Ye comptable hasinyi, pvasinyi na mndru wasaya, hena taratibu na preuve, na uhakikifu wahe dépense ila, wahe swarafa ila, utsanga uliwane kartasi. Izo ndizo ziko utundwa. Eka leo urenge uhundru rifanya djao, yapvo ngwangaliyo, e wafanya djao, e yafanya ndo, e preuve ngiyo ndao. Zinu ndizo pia zo classé-wa. Kapvatsi taratibu ya udjo urenga fedha, hau ya udjo fanya ndrongoo za tsu ladhimu. Ngapvo DAF hundra weni? Ngapvo DAF. Wende ko gérer, c'est l'ordonnateur du, ouais. Ah, ordonnateur ndani. Ewa. Ordonnateur de crédit ndani. Le service administratif, c'est Mohamed Sakaf. D'accord. Ze documents ziko sinyewa, mimi ndalazi musinye, sha tsifanya délégation de signature, tsinike dhwamana wa service consulaire. Mwenye conseiller, mwenye Abdoulaye Lusinyo. Usinyo hele dzina la ambassadeur. Apvo ze ndrongoo zikantsi. Eka mdjana compte undahoni ntiti ya ze affaires courantes en attendant, baishe nga, qui gère ça ? Ba, non. Si karitsina compte, wundji ya mapesa tsihwambia. Eka ngarumilwao, ufanyiwa fiche. Hata café hulwao, utsofanyiwa fiche, ukahulwa café. Ifanyiwe fiche, ye reçu yahe café itsanganyiwa wari. Ili pvake ushahidi. Kadhalika ya versé wao. Hunu kapvana mapesa circule, hunu kapvana fedha. Wandru mwa roho itswani, hunu kapvana fedha. Baisho mba bititi, sha ngapvo enamna ya urumishi ambassadeur, kandza nidjuwe. Enga nyayi haki ya urumi amba iru mwandzao, heli mwandzao. Baisho mba bititi ya ndjia, oui. Mais vous, est-ce que vous avez le droit ? Epvanu heli randzao, ni namna randzao hindri. Kamhulu mpira, mathalani, mdora mpira, we dimanche, unu ambassade. Est-ce que yo yandziwa, kapvatsi buku, la régie, c'est ce que vous devez faire ? Ah, na sito supposé ukaya, apvaha yandziwa ukaya, ndazinu, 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 voilà, ndazinu. Pvadja zindru wadji za ladhimu, kazidjandziwa pvala. Ulifanya. Hunu, ni namna ladhimu, pvahe ya chapitre. Ni hamba ukaya dépenses za fonctionnement. Oui. Eka hamba dépenses za fonctionnement, za homwe de sole daho, kuna udjia unamba kaya, ola hulu café, ola hulu boisson, ola hali bina wili. Eka pvanga si pvanu le gari limenyeha. Ngela kumu nipare gari, lidje limrenge. Neli harumwa budjilio. Nuke djandziwa yapvo. Iyo tsi fonctionnement. Yo sawa. Enge Mwenyezi Mungu hendo handza. Waya imprévu. Enge Mwenyezi, justement. Enge Mwenyezi Mungu hendo handza. Yandzihe harumwa zindrongo pia. Zindrongo pia ukaya. Ya mwanadamu atsino mvinyo. Sha eka ndzambe ukaya Ortega, utsino whisky, utsino champagne, utsino Falstaff, utsino djao. Adje duwaza ndzima. Wala lenino. Watunga uze mvinyo, djo tunga nyumeni. Waho wambe ukaya inu ngamnomba Mwenyezi Mungu kaya yamba. Ok. Apvo nge yamba ukaya. Yamba ukaya. Inu fonctionnement, undo mwende solida. Yapvo ndo ukaya katsi rumia. Hauri rumia. Ngelazimu pvake kartasi na ushahidi, wonesa uvili. Oui, basho ngapvo ushahidi. Taxi tsende pvahanu. Oui. Ngelazimu ndengere shinjiri kazi, sheleve ka contrôle. Absolument. Nge wananyaho wapvira pvanu. Eze dépenses zahao. Wewe huzishiliya ngapvo zindru djina zaendjeza, zilo andjabu. Mimi ndjadja pvanu nitunde izo wandru. Iyo ngodjo uziso wa kutunda. Ewa. Wanama watreni pvanu ngamwastehi, enamna wendesa ledaho, nenamna wafanya, kapvatsi mdzima ndjo mndru ngafumu, hau mndru ngefu, hau mndru dje. Ukaya tsi nde kihangu. Ama mweza hangu, ukaya rifanye namna iyo, pvake muramba yo shizungu traçabilité. Efedha indjia pvanu ingoshe ya hula. Na transparence. Pvake ubenufu, harumwa ze ndrongoo zinu. Urte nangaliye. Emi na sura ya mwidzi. Ndjo hambia. Ohatru. Ohatru. Mimi tsika secrétaire général wa affaires étrangères, kado mili. Tsika directeur de cabinet wa affaires étrangères, ndele zo dhwamana zilwadji. Nyonga mapesa iho wao. Mimi, tsandisa nyumba ohatru, ya mdzadze hangu 1995, hata pvaha kedjahisa, walo Muhoro ngwazidjuwao. Mi, ndjahula ardhi Moroni, ndjawaha nyumba Moroni, mi tsina nyumba Maluzini, wandru ndo ushindana, hau Serehini, wandru hula ze nyumba. Ndja tsina ardhi, ndjaparuka na duka, mi tsi tajiri. Mi tsonikwe mba riali, tsirumia, tsirumba costume tsipvaya, nikedja mani hangu. Apvo nge mdru lapviziwa, kola tale, una uyaza, utama karavati, sha yumbaye. Sha mimi, mi tsi tajiri, nangaliye ndro, mi tsina sura ya widzi, wala ndjaparuka. Ah, ndo wa Komori, ndo wa. Apvo nge, justement, sha wakati urongoza urongozi wa Komori. Ok. Apvo nge wandjuwa, ngwadjo hela hangu. Ndjadjo dja pvanu ambassade 20 euros, 10 euros, zindjuse shehitswa. Apvo nge tsikaya harumwa hazi, ikao nge tsika handza nike tajiri, idjo ko utajiri unifushia, udo bubuha. Hama mndru aholewa madji. Nundja zifanya. Tsoba kaka ndo mbili secrétaire général. Yo poste ikao, eka mndru ngwandzo yabihe fundi mndru djo halibiha. Nundja zifanya. Ha hishima. Na udjistehi, na ustehi wandzaya, no wangu wadjifuba unami. Amdjo sasa mama nanga wandru wandzia message kwa katsushi yando nishika kweli. Yo poste ikao, eka wo mndru kongena telefoni bi ambesede ya tsushinda ya rishi yando. Ama ye sauti ngedja ndro. Apvo nge ambassadeur, apvo nge ya rishi ya upande uwo, marahaba mendji wa kubali djibu suala yatru. Ortega live en direct, RTCMC, pvanu Dju News, nganyi pvwadzima na Ortega, ngasi hunu djumba la ubalozi la Komori, hunu ambassade. Hautimize suala ilo, donc, abadan aswulan kapvatsi dépense mori bila, mori bala, za dépense, yau. Eba, zi dépense hindri. Kapvatsi za indjeza, dépense za indjeza, unda. Za indjeza ndapvi. Harimwa ze kawaida za unda. Harimwa ze kawaida, kawaida ndio normal. Ok. Ngodjo uzisa wafanye utundi, wazambe. Alright. Sha pvale, le suala lilo la ukaya, pvadja utundi. Wanu wadja pvanu, hama ndo waka pvanu. Wadjo ufanye rapport yahawo, wende wanike chef wahawo, ministre des finances. Ministre des finances yaone ministre des affaires étrangères. Wende yaone président. Eka ngapvo ndrongoo yapvo hunu zitsohwenda, wao ndo lazimu wanike amri. Sha inu tsi mbawa yo finance hunu, wala inu tsi mbawa yo trésor. Sha, ils ont le droit, bien évidemment. Sha ndjamba kakwatsina droit. Ewa. Wale bana nkwambiao, ili wandru pia waelewe. Uka TPG kadja dja pvanu yansele shishiyo, yade mvura hamu motro atsona shioni, hau yande membuda ukanga bongo za tumba mpaka, nika ha constaté. Hata na bayi, udjo fanya rapport ya ndawe ne mazefu, ne mazefu, heze mbawa za ladhimu. Wambe uka Paris pvadjiri ndrongoo kadha, eka ngapvo za ufanya zifanyiwa. Sha tsi nda pvanu, tsi ndo mdjo pvanu wa TPG, tsi ndo djo kauri hau wa mbandjeu, ike si tsi wanadamu rufanyo hazi, ralingana nezo dhwamana rilo nizo ne hishima ladhimu rinikiwe. Marahaba mendji wangalizi watukufu, le suala ilo lisa lihisa, suala ya saya, yatekelezwa ne mwananyasi wa Facebook FM, mwanama Badru, haonesa ukaya, hata leo ngawe haramu, mana kusina inu istishhad ambao carte diplomatique. Est-il vrai? Pvanu, udjo ka msongeza na belo kona tula ni mzambi. Mimi, mi tsi ndo djibu watsazira no djonesa. Sho pvanu rawaswili, rahandza ndo ya mataradudi, e carte diplomatique yo tsaini. Sha, bo ya hadja, wakati ya hadja, tsambiyo wandru wayona, ukana mtsoda za mtsizambe, wala mndru atsambe ukatsi hundru e carte iyo, ba, rudishi yamba habari letse hamba. Wandru wakaunika Badru, bo mvumbu wao, ze information, wampanga, wamlekeza, kwadjaka udjo ukanga miniyo. Wandru walo hodahoni hunu, bien sûr. Heli zendrongoo zahambwa. Ni Badru, hambilwa ni wandru walo karibu. Nawe. No utundi, ewa. No utundi unu ufanyiwao. Ewa. Hauka heli yarongowa, harongowa hama ndrongoo yatrilwa zo shishioni nono. Hambilwa ni wandru ikao ngo hunu, emndru yadjoka pvondze, yadjoka ndja hundra carte diplomatique ngedao. Mndru ulo La Courneuve, hau Marseille, hau Bretagne, yadjoka, hau Barcelona. Mndru ulo pvanu. Wahadja hunu, ha passeport ya conseiller diplomatique, yadja, yadja djidjwana. Donc, sha kweli ho muhudja, et pourquoi? Ah, ya ho muhudja, muhudja, djani sura hii? Ah, rangu leo ndapvo waitowa. Rangu leo ndapvo waitowa. Ah, waronesa, abo ndapvo waihundra. Est-ce que tsika obligé nitowe? Kabadja, kabadja. Amdjo towa nonese polisi ndo zionzi yani. Hawe katselewe hanu. Sha wewe ngamuhambia uka pvale carte idja za baridi. Ili wonzi ka kwe. Ili won, odisoneka kudjaka haki, mana kudjaka naye. Obligé, nambiye wandru watsambe ndrabo. Eka kudjaka naye inu. Yawo huka haki, huka haki ufanya hazi yawo bana. Ah, tsika haki. Obo tsiniyo. Ah, yukiri. Ok. Kalia. Ngapvo ambassadeur yadja hunu. Parce que naka présenter ze lettres de créance, naka uhakikishiwa ni président Macron. Ukaya ngami balozi pvanu. Uka ngami balozi pvanu. Pvaka ambassadeur yawo hafanya maha mili pvanu. Na ufanya mezi 18. Mimi alhamdulillah tsidja, tsika udja pvanu, tsidja ha visa wa ruhusu no wazungu. Tsidja pvanu ntsu ya pvili, directeur général wahe protocole d'État, directeur général adjoint hadja pvanu. Urihabisi pvanu, ngapvo wandru wamba ula boyo la djao. Ze feti zaho wazungu zilo hunu zontsi pia za kibwana mkubwa, mi upara. Tsende analyser, tsi présenter lettre de créance. Ngami pvanu, ngamfanyo hazi. Ngamwendo affaires étrangères ha hazi, wo unipara mi hwenda. Ngamlalikwa ngami na mimi ambassadeur groupe africain, groupe francophone, groupe arabe, na inu pia. Ngarifanyo ze hazi za lazimu zifanyo. Ya Rabbal Alamina. Ntsodjo parwa ne sirikali ya Farantsa, ngarido harumwa mabudjilo. Wandru wamba ka pvanu, mi clandestin mi djao. E kama mba uka ntsina kartasi. Yapvo foti yanu. Foti ya sirikali ya Komori, hauna wanu wakubali nidje watsonike kartasi. Yapvo mwandzo ya lapizi wanu, nda mi uka mi clandestin. Hauna sirikali ya Farantsa wala duma towe kartasi wanihakikishe. Donc, ndjakana budi, ya udona na mbokatsa utsa inu. Ya mdjonesa polisi udjo nzi yonzi yani, ambe monsieur, kusotsofana na sontsi, si wadjeni, amdjo towa nimwonese uka, ah, wengu djomba heni. Djeni ko, ekatsi ro handje naretewa, amdjo towe karti, yo uzidja ntsirengwa, beshe tsidji tsifanya ro hindri. Apvo nge pvanu, ela mze mzinu, zidwe hena mna, kartasi yungiyo yapvo, sha tsi daza, sha pvo zadja pvaha. Hena mna ze ndrongoo zanyongolwa. Ika budi nionese nilo djo harumwa mushkil. Wangalizi watukufu wa Ortega Live, yande masuala ikao rikandza ridje riparise majawabu yahayo, riyaparisa nyontsi pia, hunu jumba la ubalozi la Komori, ngamridunga harumwa ya RTC MC, ne bana Juu News, ne Ortega Live, onge ritimize masuala yahatru, ama mdjo redjei suala zima lahusu wa Komori ikao ngwalinda undrongoo, wa Komori wadjihundra wa Marseille hata leo, ngwatsongo ulindia le jumba la consulat. Yentsu ndayi, hata pva. Zero monga zilele usoni, pvala tsiparo zamba pvanu, e nyumba yakale jumba yakofanyiha bureau yahe consulat, kayidjaka yalingana ne namna ya ladhimu ikaye, heze kawaida za sharia, heze kawaida za hazi. E nyumba iyo ngandzo ibadiliwa, rihundre nyumba nyindji, ze ndrongoo ngizo usoni ndrongoo, heni wakati nyumba idjo parihana ze ndrongoo zikantsi, ze ndrongoo ngazidjo hwenda. Wananyasi walo Marseille, no walo harumwa ledjera la Bouches-du-Rhône, ela mwake makini, ba ze ndrongoo ngazendelea usoni, sha karina djo hamba, heli zakantsi, ekatsi mpaka ziwaswili, ili ritsitwe balbala, hau taradudi harumwa wandru. Sha ngariwafikiriyao. Ze kartasi zahao ngazidjo pvanu, ngarizifanyao ha upesi, ngapvo ripveshewao zo ha ndzia za internet rifanya, utsidiwa ze kaya ngasi pvanu, ngapvo wandru wafiwao, no karidja paro amba mndru nadje hunu atsahe kartasi, sho tso ripvesha ki internet rifanya, ngasina ze jitihadi ne ze juhudi za usaidia, wendji wasaidiao, wafanyao makartasi, wandru wauzikubali, sha mwanadamu, mwanadamu, wandzo wamenye ngudjo menya, wandzo watriye nkuli ngudjo triya nkuli. Sha sisi, si upvulwa sheo, sha si karipvoha sheo. Shi ukazi wa ndrabo, sha si tsi wandru wa ndrabo. Ngaridjo ukazi wa wedzi, sha si tsi wedzi. Rikubali rifanye ze hazi zinu, raisi wahe daula hari amini, wundru wara mfaliki, udjo rihukumu. Sha kapvatsi mndru wasa udjo shinda shangazi. Monsieur l'ambassadeur, nous avons appris via nos confrères de Facebook FM qu'une délégation conduite par le TPG de l'Union des Comores a effectué une visite ici, inopinée, selon nos confrères de Facebook FM. Quelle est votre réaction par rapport à ce sujet ? Non, c'est une réaction de dégoût et de désintérêt. Moi, je suis obligé de m'étonner que des personnes mûres, qui se prétendent être journalistes diffusent des fausses informations, accusent, insultent, calomnient, mais c'est démentiel, c'est lunatique. Il ne peut pas y avoir de visite inopinée, de contrôle inopiné dans une ambassade. On nous a informés le 22 octobre, une lettre venant du secrétaire général du ministère des Affaires étrangères, qu'une mission de contrôle allait venir, conduite par le trésorier payeur général, composée de trois personnes, dont le trésorier payeur général. On a attendu cette mission. Il s'est trouvé que le jour de son arrivée, on était allé accueillir le président de la République, qui transitait pour Alger. On l'a accueilli, on est revenu, la délégation était là, on s'est entretenu et la délégation est entrée au travail. Donc c'est un contrôle de routine, un contrôle régulier. Il n'y a pas ce tsunami et ce bouleversement que certains ont voulu expliquer. Moi, je suis très serein, c'est un travail normal. C'est la cinquième mission de contrôle depuis que je suis là. C'est très heureux que ça soit comme ça, parce que cela voudrait dire que le travail que nous faisons est accompagné et qu'il est suivi, et que finalement on le regarde. Ça nous permet de nous améliorer pour avoir une qualité du service qui est fait aux usagers de l'ambassade. En un an, 12 mois que vous êtes là, vous étiez contrôlé cinq fois. N'est-il pas une preuve palpable qu'il y a des dépenses moribindes ici ? Moi, je vais sur mon lit deux fois au minimum par jour. Cela ne voudrait pas dire que j'aime pas ce lit-là. Et pourtant, ceux qui meurent meurent sur le lit à 99%. Non, mais c'est un travail régulier. Le travail, ce contrôle-là, on peut venir savoir quels sont nos problèmes, quelles sont nos dépenses, quelles sont les nouvelles dépenses qui apparaissent. Ah, vous acceptez qu'il y a des nouvelles dépenses depuis que vous êtes là ? Oui, il peut y avoir. Non, non. Mais il s'agit de quoi ? Non, non, non. Oui. Il peut y avoir des nouvelles dépenses dans l'exercice de nos fonctions. Ce n'est pas statique, c'est dynamique. C'est le travail que nous faisons qui engendre les dépenses. Ce n'est pas le contraire, ce ne sont pas les dépenses qui dictent le travail. Nous ne sommes pas une maison des finances publiques où l'on brasse de l'argent. C'est pas la bourse ici. On est là pour un travail politique, un travail diplomatique, enrobé d'un travail administratif, et on a besoin de moyens financiers pour fonctionner. Donc ce n'est pas une maison où on brasse beaucoup d'argent. Il y a ici, à Paris et même ailleurs, des ambassades qui ont beaucoup d'argent, qui brassent des millions, parce que le travail diplomatique coûte cher, et des fois, ce n'est pas un travail qui est exposable et exposé. On ne le raconte pas dans la rue, mais c'est un travail très subtil. Donc ce travail-là, il a besoin d'argent. Nous n'en avons pas. Donc ceux qui pensent qu'on a de l'argent, on n'a pas d'argent. On travaille, on fait un effort personnel, il y a un investissement personnel pour chacun de ceux qui sont ici, qui travaillent. Je salue nos collaborateurs pour le sacrifice qu'ils sont en train de faire chaque jour pour aller à la rencontre des besoins des Comoriens et des besoins des personnes qui viennent ici, pour le travail que nous faisons d'analyse, pour le travail politique, travail d'analyse politique, d'analyse diplomatique, un travail de prospective. Je ne dis pas que ça ne se faisait pas, mais moi je sais et je respecte le volume de travail que j'abats chaque jour avec mes collaborateurs. Donc on vient nous parler de sous, de petit argent, tout ça, je trouve tout ça complètement démentiel, complètement fou. Ce sont des personnes qui ne comprennent pas que ce que c'est une ambassade et comment ça fonctionne. Et justement, votre collaborateur, vous avez une partie de votre personnel rappelé à Moroni, mais il continue à exercer toujours. Bien sûr. Est-ce que les signatures posées par ces gens-là sont légales ? Mais ils travaillent avec ma bénédiction et ils le font, un, pour la continuité de l'État, pour rendre service aux usagers, et parce que c'est une obligation citoyenne. Imaginez, on nous dit, sept personnes doivent rentrer sur Moroni. D'accord ? Imaginez qu'ils partent en même temps. Qu'est-ce qu'on fait ? Ceux qui viennent ici, parce qu'ils ont des besoins, on leur dit, allez-vous-en. On ferme l'ambassade. Normalement, ces personnes qui sont rappelées, ils rentreront en temps voulu, mais tant qu'ils ne sont pas rentrés sur Moroni, ils continueront à travailler et c'est complètement légal. Moi, je vous dis, on élit un président de la République, le jour de la proclamation des résultats, il ne commence pas à travailler directement, et cela ne voudrait pas dire que celui qui est là cesse directement ses fonctions. Vous abattez un arbre, vous le jetez par terre, cet arbre-là, il ne meurt pas là directement. Vous élisez des députés, il faut attendre un temps pour qu'ils rentrent en fonction. Vous nommez des fonctionnaires, ils ne reprennent pas les fonctions le lendemain. Donc, tout est question de temps, tout est question de mesure, tout est question de tempérance. Il faut que chacun revienne à la raison, s'informe et finalement agisse. Il ne faudrait pas perturber les Comoriens, raconter des mensonges et enseigner le mensonge et la calomnie. C'est inadmissible, c'est inacceptable et c'est condamnable. D'ailleurs, notre confrère Badruddin a annoncé que vous travaillez également illégalement parce que vous n'avez toujours pas votre carte diplomatique sur Paris. Moi, je pense qu'un journaliste, il a l'obligation de vérifier les informations. Il aurait pu nous appeler, il recoupe l'information et finalement il diffuse. Parce que le rôle du journaliste, ce n'est pas de faire de la propagande ou de la politique, mais d'informer. Et quand on informe, on donne l'information et on laisse à ceux qui l'écoutent le soin de travailler l'information et de se faire une opinion. On ne fabrique pas une opinion. On ne rentre pas dans le cerveau des gens pour essayer de guider leur réflexion. Cela ne se fait pas. Je suis clandestin, mais la faute à qui si je le suis ? Aux Comores, au président Azali ? Non. Ça, c'est insulter la France, qui a accepté mon accréditation et qui ne m'aurait pas donné l'autorisation d'être là. Et je vous informe, je vais dans les réunions, je suis invité par le gouvernement français, je vais dans les fêtes françaises, que ce soit là le 11 novembre, je vais aller à l'Arc de Triomphe pour la cérémonie, je vais à l'Élysée, je vais au ministère des Affaires étrangères, je participe aux réunions du groupe africain, le groupe francophone, le groupe arabe, je participe à la vie diplomatique du tout Paris. Je travaille, je suis accepté, et je vais vous faire une confidence, je suis respecté dans le milieu diplomatique parisien. Et si j'étais clandestin, à qui aurait été la faute ? Mais je vais vous dire quelque chose que je voulais pas dire. Ça, c'est ma carte diplomatique. Vous l'avez eu quand ? Mais pourquoi vous me posez la question ? Parce que vous l'avez montré aujourd'hui, c'est ce qui explique que vous l'avez. Je la montre aujourd'hui parce qu'on est venu à un moment où il faut sortir les Comoriens du mensonge qui est véhiculé depuis des mois. Moi, je n'étais pas là pour appeler les gens, faire une conférence de presse et dire : « Coucou, j'ai reçu la carte diplomatique. » Ce n'est pas comme ça que ça marche. Mais quand cette carte-là est venue, je demandais à mes collaborateurs de se taire et de ne jamais dire que je l'ai reçue. Parce que je voulais laisser l'illusion à ceux qui pensent que c'était un moyen de me critiquer, de critiquer le gouvernement comorien et de dénigrer leur pays, parce que m'attaquer, moi qui représente les Comores, attaquer le président, c'est affaiblir notre pays, c'est affaiblir le partenariat, c'est affaiblir notre développement, c'est affaiblir l'image du pays. Ces gens-là, ce sont des ennemis de la République, des ennemis de notre pays, des ennemis du citoyen comorien. Quand on est citoyen, quand on est patriote, on aime son pays. On ne divulgue pas des informations qui attaquent les dirigeants, leurs représentants, ceux qui représentent le pays. Donc je suis en colère. Parce que ce pays-là, nous travaillons tous les jours pour préserver son image, essayer de faire en sorte à ce que les gens s'intéressent à notre pays, et vous avez derrière des personnes qui sont un peu troublées dans la tête peut-être, et qui sont en train de faire des choses et de dire des mensonges qui ne dénigrent pas moi, mais qui dénigrent le pays. Qui met à terre tout le travail qui est fait et par le président, son gouvernement et toutes les personnalités pour sortir ce pays-là de là où il est très loin pour avoir une voix et une représentativité. Alors, si on ne peut pas, ensemble, avoir en commun une idée de notre pays, un amour pour notre pays, une densité dans la tête pour essayer de faire valoir le prestige de notre pays, c'est que véritablement on ne vaut rien. Merci, monsieur l'ambassadeur. Pour terminer, une dernière question. Les Comoriens qui résident au sud de la France attendent impatiemment l'ouverture de notre consul de Marseille. Avez-vous des nouvelles de ce... Ça viendra en temps voulu. Il faut se calmer là aussi. Nous sommes en train de voir comment obtenir un bâtiment qui pourra abriter le consulat général de Marseille. Le bâtiment que nous avons actuellement n'est pas approprié pour diverses raisons qui sont juridiques et qui sont sécuritaires. Nous travaillons pour avoir un autre bâtiment. Ce bâtiment-là, quand nous l'aurons obtenu, tout se fera en transparence. Donc je demande à nos compatriotes de Marseille et à ceux des Bouches-du-Rhône beaucoup de patience et le temps qu'on a passé sans que nous ayons un bâtiment approprié est très court par rapport au temps qui reste. Bientôt, tout sera réglé. Merci, monsieur l'ambassadeur, d'avoir répondu à nos questions. Merci d'avoir répondu à Ortega Live, RTCMC Bana Junus, et prochain rendez-vous dans 2 mois, Inch'Allah. Merci, portez-vous bien. D'ici là, merci. Salam la famille. Wandzani watukufu, ngarudjo ya pvanu, ndapvo yatimisha wa mahadisi yahatru, wandru ikao mkauridunga, ngarudjo wonana wakati wasaya, sedja mapia salamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wa jazakumullahu khair.